dolor seco, como una piña, un disparo gélido en el medio del pecho, un beso de puñalada. La televisión está prendida, me habla en una lengua que no siempre comprendo. Te dije, me dijo, me dijiste. Tengo frío en las piernas. La soledad es una cueva húmeda, adentro un oso. Una sala de estar llena de ruido y humo. Una fiesta en Año Nuevo. Nadie te conoce ni tiene ganas de dirigirte una palabra, excepto aquella estrictamente por obligación. Un sillón repleto de oscuridad y clavos. El dolor es una mujer que llega a los 40. Casada con hijos, la familia perfecta, profesional, aunque levanta la mano y la baja sobre el culo del hijo. ¡No le pegues a tu hermana! Y dice, para serte honesta, llámame cuando no estés cerca, cuando puedas hablar. Un país extranjero con gente que no entendés y no te entiende. Parece que te quiere coger, o que te quiere, pero tan solo parece. Ahora estoy cocinando. Ya tengo tu teléfono. Te llamo. Y el dolor será. ¿Sabés? Que este poema es una mierda como todo lo que se escribe cuando te duele así el pecho, cuando una piedra te aprieta la vejiga pero no podés mear. Y te preguntás, ¿cuánto falta para lo que te hace falta? ¿Cuánto más tus ganas de creerte genial podrán aguantar? Y sabes que la noche es eterna, no tenés a dónde ir. Encerrada en el medio del vacío, imposible extender la mano, parar un taxi, volver a casa, salir corriendo. El campo abierto es el claustro y te aferrás a esta única roca, aunque sea esta mierda. Recordá, ella no tiene esto, ella no te tiene, ella no tiene nada y todo será algún día un mal sueño.